Үеһэ билулуһун харбалаах нэһилигин олохтоога жия хаһайката Елена Никитина ааспыт сылга социальный контракт быһытынан көмөй булан иистинерге туухунан оҥорорго күүскүллэһэн барбыта. Таңаһы тигерге сииктиирге кытаанах тиринип сарарганан иистинер массыыналары жарекэ ногуруа материал арааһынылан билигин үлэтэ баһаам. Бөме туһунун оллубут калиялаах туох ытарга боо кени. Никитиннар жегерген икки кырачаан оҕолордоохтор билигин өссө хүстерин кэтэһэллэр. Онон бу күтүлээх кэрекемге киниис тургун курдук олус нарын намчы көстүүлээх илин кэбиһэрдэри ытаргалары бастаҥаларын орон таһаарар. Сүрүн туттар материала туос уонна оҕуруолар. Бу туохунан ытарга оҥорбутум. Бөме боҕуруоннан бөме барыта оҕуруа чабычак кунту. Бөме оҕуруолар барыта оҕуруа. Бөме балдар туохунан ытарга калдиэйин оҥортуубун. Бу бастык оҥоһугун кыталык. Онтон улуус киинин олохтоого Варвара Афанасьева үөһэ билүтээҕэ сидир бараахапаатынан маҥнакы үнивердэҕэ оскуолаҕа эбии үөрэхтээһиҥҥэ курһуок салайааччытынан билиир. Бээтэ художественный училищаны бүтэрбитэ, онтон туос абылаҥарылларан араас мастер-класстарга сылдьан бээс атабылын сайыннаран аны ылбут билиитин оҕолорго тиэрдэр. Эрде эски суруйдаан барамман, туоска түһэрэн барамман, оҕуруулаан биэрбитим. Оттон бу фонугар боллаана туукиллерин биэрбитим, сүлүүдэ. Варвара Антоновна литигер туухыллаҕан олоҕат нэйгэҕэ киирэрин олу сумсугутуулаах ураты жарык буоларын бэлиэтиир. Бу эре өрүтү көрөбүт, очоonu робна ромбик курдук болду де. Билим боллаана бу түөтүлели рабочий лента таста. Маны бик тутабыт, онна быкки лента быыгар. Угабыт. Онтон өссө бик тутабыт, бу бастык лента бутун, онна бик тутан баран бу икки лента кырдыгар. Икки лентаннынан киллеребит. Бу бириттүгөр көһөбүт. Дурурдубут. Чөгөрдүбүт бу биле ромбик барын көртүрүп эппитим ди бу. Онтан ман икки ромбик бу тагыста. Билен онтан анманнык биле шахматный курдук кирен барабыт. Диман орон тарап точоми ромбик тахсан келе. Ыал иелere бу курдук атнатын материаллары араа сөңнөрү жүйөрелээн көрүөхтэн керек кергеллерин орон таһаараллар. Эрэйке соҥоһуктары Джон Сергир, онтон кинилер бээлер астыныны дуухуйуну ылаллар. Саңа күн беригенан үһэ билүттэн Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов.